قال الإمام ابن عطاء الله السكندري رحمه الله تعالى ونفعنا والمسلمين بعلومه وأمدنا بأسراره وأنواره في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا أردت أن تعرف قدرك عنده فانظر في ماذا يقيمك. إذا أردت, nalèkana akarep, otabâ, إذا أردت, nalèkana akarep pasèra sampèyan, أن تعرف, dâ' kodhu onèng pasèra sampèyan, قدرك, dâ' ka kadhudhu'ânna sampèyan, عنده, neng è ajunna Allah, فانظر, maka ngolat'ana sampèyan, في ماذا, è dâlem ponapa, يقيم, manengneng pasèra Allah, ka dâ' ka sampèyan. Ka'dinto hikmah kalam sè andi' ma'na luas, aberri' isyarah otabâ èpondhut dâri dhâbuna ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah adhâbu dâlem sèttong hadis riwayat, ka'dinto dhaif, tapè ka'dinto hasan li ghairihi karna bânnya' syawahidda. من أراد أن يعلم منزلته عند الله. Sapa orèng sè terro taowa kadhudhu'ânna mongghu Allah, فلينظر كيف منزلة الله تعالى من قلبه. Jhelling ka atèna, dâ' remma posisina Allah è dâlem atèna orèng ka'dinto. Manabi kaulâ bân panjhennengngan anyontowaghi. Èdhâbuwaghi makroha komma orèng ka'dinto salonjoran ngadhep dâ' ka Ka'bah, soko yakni pamadhep ka Ka'bah, makro. Rassa risina, rassa ta' nyamanna kaulâ bân panjhennengngan nalèkana asalonjor ka'dinto takerjhât maburung bân laèn samacemma ka'dinto من علامة تعظيم شعائر الله è dâlem atè. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Anodhuwaghi atèna ka'dinto angagungngaghi dâ' ka parkara sè èagungngaghi sareng ajunan Allah. Dhâddhi, dâri ka'dinto, okorna orèng ka'dinto èn-laèn. Otabâ è dâlem conto laèn, kaulâ bân panjhennengngan, lamon bâdâ orèng sehat, alhamdulillah. Sehatta ka'dinto enga' kasehatan dâri ajunan Allah, pas asokkor. Ka'dinto tandhâ orèng ka'dinto andi' kadhudhu'ân neng è ajunan Allah. Tantoèpon, sokkorra orèng èn-laèn, sakalapa kowat sokkor. Dan lambâ' rukun-rukun sokkor ka'dinto bânnè coma rassa bhunga bân mator sakalangkong dâri atè, tapè napa sè dhâddhi nè'mat dâri Allah ka'dinto èpadhâddhi jhâlân kaangghuy ngalakonè ponapa sè èkaridhoi sareng ajunan Allah. Tantoèpon, bâdâ orèng ka'dinto è dâlem odi' lakar la ta' peduli sama sakalè. Dâ' ka urusan aghâma, dâ' ka ngajhi, pan bâdâ orèng ngajhi, apa ghi' ngajhi jhâng-lanjhâng. Ta' andi' nilai, kèng kebetulan saja, kèng la kodhu dâ' nèka ngajhi bân laèn samacemma. Sè pentèng la tao abhâjâng. Èngghi tantoèpon ka'dinto bâgiyân daripada okoran akadhi ka'dinto. إذا أردت أن تعرف قدرك عنده فانظر في ماذا يقيمك. Èpasakè', alhamdulillah sakè'. Otabâ ghi' bhâsana bânnè alhamdulillah, sabâgiyân mungkin ngoca' alhamdulillah, innalillah sakè'. Tapè sobbhâr, enga' dâ' ka ajunan Allah, abâli polè nyo'on ghânjhârân dâ' ka ajunan Allah, tantoèpon sambi usaha aobhât bân laèn samacemma kaangghuy sajân saè, karna noro' dâ' ka parèntana ajunan Allah. Maka ka'dinto yadullu, anoduwaghi bahwa orèng ka'dinto andi' maqam neng è ajunan Allah, walaupun jhân ghellâ' carana sabbhârra orèng ka'dinto èn-laèn. Sabhâligghâ, èberri' nè'mat loppa dâ' ka akhèrat, loppa dâ' ka tojjhuwân odi', sakan-akan dâri abâ' bân laèn samacemma. Fanzur fi madza yuqimuka. Sampèyan è dâlem angadhebbhi sakabbhiyânna odi' sampèyan, dâ' remma posisina sampèyan, dâ' remma ghulina atèna sampèyan. Ka'dinto anoduwaghi dâ' ka kokonna sampèyan neng è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Man arada an ya'lama manzilatahu 'indallah, falyanzur kaifa manzilatullahi min qalbih." Congngo' è dâlem atèna orèng ka'dinto. Alako ma'siyat takerjhât, napa bhunten. Alako ibadah dhâddhi nambâ sajân semangat, sajân kowat, rajâ'ân dâ' ka ajunan Allah, napa bhunten. Ala kulli hal, ka'dinto sèttong kaidah sè èpondhut dâri hadis Rasulullah, sèttong hikmah sè èpondhut dâri hadis Rasulullah, sakonè' essèna tapè dâlem è dâlem mraktekkaghina. Dâlem è dâlem mraktekkaghina. "Idza aradta an ta'rifa qadraka 'indahu fanzur fi madza yuqimuka." Wallahu ta'ala a'lam.